Nyob zoo no ib tsoom niam cov txiv tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Tshwj xeeb hnub no yog kuv muaj ib lub ntsiab lus tseem ceeb xav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab kawm ua ke. Qhov twg yog tsis yog los thov nej tsoom niam cov txiv tsoom pog cov yawg nej cov thoob tsib to nrog thoob tsib hnov xaiv ho nrog pab txhab rau thiab. Yog qhov twg ho muaj lus noog los yeej meem sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv es kuv zoo siab nqa tes ua nej tsaug. Ua tsaug rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis uas koj tseem txiav txim siab los click qhov video no saib los yog mloog thiab. Yog li ntawd peb mam sib cog mloog mus rau lub ntsiab lus tseem ceeb uas kuv yuav tham txuas ntxiv mus es kuv mam ntsib nej nyob rau ntawm qhov ntawd. Nyob zoo tsoom pog cov yawg, tsoom niam cov txiv thiab tsoom zoo phooj zoo ywg. Nej cov thoob tsib to nrog thoob tsib hnov xaiv, zoo siab tau rov qab los ntsib nej nyob rau qhov video no thiab los yog tias hnub no thiab. Tshwj xeeb yog kuv yuav los tham ib co ntsiab lus tseem ceeb los ua tsaug rau tus me ntxhais Julia Yaj los yog hais tias tus muam Julia Yaj. Es yog li ntawd cov lus no yog ib co lus qis qis ces kuv thiaj xav muab nej cov ua niam ua txiv, ua pog ua yawg, zoo phooj zoo ywg thoob tsib to nrog thoob tsib hnov xaiv tsaws tso lub chaw siab ua ntej tso. Qhov kuv hais no tsis cuam tshuam txog nej, tiam sis xav kom nej nrog cuab pob ntseg thiab xwb. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm uas koj txiav txim siab los mloog na. Es txuas ntxiv no mus kuv xav hais ua tsaug rau tus ntxhais Julia Yaj los tus muam. Tus me ntxhais Julia los yog tus muam, kuv ua koj tsaug ntau ntau qhov uas txhua lub sij hawm koj tawm los mus rau saum huab saum cua los saum YouTube no los mus sau ntaub sau ntawv pub rau peb cov YouTuber los yog los pab txhawb peb. Kuv tsis paub hais tias koj sau rau pes tsawg tus thiab koj los mus qhia pes tsawg tus, los mus txhawb peb pes tsawg tus lawm, tiam sis luag tej ces yog luag tej, lawv yuav hais thiab tsis hais, lawv yuav ua koj tsaug thiab tsis ua los nyob txij lawv. Tiam sis kuv tus kheej ces qhov no yog zaum ob koj los mus sau ntawv ua txhawb kuv lub siab lub ntsws lawm ces kuv thiaj tawm los mus ua tsaug rau koj na. Ua tsaug rau koj tus ua ntxhais qhov koj txoj kev hlub puv npo hauv koj lub siab lub ntsws uas koj tawm los mus sau ntaub sau ntawv thiab koj los mus qhia. Tiam sis kuv yuav muab ib nyuag cais kom meej me ntsis no na. Hais tias txawm hais tias ho yog muaj tej niam tej txiv li hais tias koj niam koj txiv los tej niam tej txiv leej twg es ho noog koj ua ntxhais hais tias me ntxhais, kuv xav mus sau ntaub sau ntawv me ntsis rau cov lus no rau tus tub tus kwv no cov lus no no, es koj puas paub ua li cas no es koj qhib pub rau lawv sau ntaub sau ntawv nyob rau ntawm koj tshooj los yog koj tus account no no los kuv yeej nqa tes ua tsaug tib yam na. Ua tsaug rau cov niam cov txiv uas tseem muaj dej siab dej ntsws los mus sau ntaub sau ntawv. Ho yog tsis yog li ntawd yeej yog koj tus kheej txiav txim siab tawm los mus sau ntaub sau ntawv los kuv ua koj tsaug tib yam. Es yog li ntawd kuv ua koj tsaug ntau ntau hais tias txoj kev koj tawm los mus rau saum huab saum cua los mus sau ntaub sau ntawv no ces yog ib qho zoo, ib qho uas koj tawm los mus pab thiab txhawb peb. Es tsuas muaj kom koj tus kheej los tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua qhov kom yog xwb, ces zoo siab na. Es yog li ntawd no ces kuv yuav muab ib zaj dab neeg no coj los mus tham me me no na. Peb Hmoob zaj dab neeg no los yog hais tias qhov lus no yog qhov tseeb ntawm peb Hmoob txoj kev coj no. Es yog qhov no mas yog muab hais ncaj qha tias yog koj tus ua ntxhais yog tus txiav txim siab xwb los xij, ho txawm yog tias koj niam los yog koj txiv yog tus los mus kom koj pab qhib lawv sau ntaub sau ntawv los cov no yuav rov qab los mus rau lawv hnov tib yam no na. Mas yog li kuv muab peb Hmoob qhov me nyuam dab neeg me me no coj los tham me me pub rau peb sawv daws mloog ua ke los yog rau koj tus ua ntxhais hnov ntag no na, los yog ua muam hnov. Hais tias peb Hmoob txoj kev txoj cai, kuv tsis thuam, kuv yog ib tug neeg, kuv niam yog ib tug txiv neeb, kuv yeej ib txwm saib kuv niam ua neeb puag thaum kuv me me los mus. Xwm kab kuv yeej tseem dai li kuv cov video kuv hais ua ntej ntawd tias ua ntej kuv hais no tsis tau txhais tias yog kuv mus sab tom tshawj los es kuv los mus hais los es nej yuav muaj qhov hais tias koj thaum ib zoo nkaus koj nyob tom no koj twb ntseeg peb txoj kev cai thiab koj twb paub peb txoj kev txoj cai no kawg sav ua cas koj mus kiag tshawj xwb koj txawm siv tig los mus hais no ces nws tsis yog li ntawd. Yog kuv mus, thaum kuv mus rau sab tod es kuv los hais li no ces nej yuav muaj qhov hais li no. Tiam sis kuv thiaj hais tias kuv tseem dai xwm kab ua ntej kuv tham cov lus no. Cov lus no kuv tham lub caij lub nyoog kuv thawj thawj qhov video koj sau ntawv ntawd yog kuv tham txog ntawm kuv tij laug wb txoj kev uas hais tias kuv tsis tsim nyog li kuv qhov video kuv hais ua ntej no es koj rov qab sau ntawv no na, kuv tsis tsim nyog nrog kuv tij laug wb ua ruam sib xwm, tiam sis lub caij lub nyoog uas yus tau kev nyuaj siab ces tej thaum koj xav tsis tau ces koj yuav nrog tij laug ua ruam sib xwm ces nws thiaj muaj tej lus no tawm los mus koj thiaj los sau ntawv hais li hais tias yog xav li kuv xav ces kom coj kuv tsev neeg mus tshawj kom tas es mus ntseeg Vajtswv kom tas es tsis txhob teev xwm kab tsis ntxiv dab tsi. Ua tsaug rau koj cov lus na me ntxhais, koj cov lus yog ib co lus zoo kawg nkaus, yeej nqa tes ua tsaug. kuv to taub kawg nkaus, kuv twb tseem dai xwm kab ces kuv to taub koj cov lus zoo, ua tsaug rau koj cov lus. Tiam sis rov qab poob los rau zaj dab neeg hais tias peb Hmoob zaj dab neeg los txoj kev txoj cai ces kuv qhia rau koj ua ntxhais hais tias koj yeej paub paub koj lawm los muaj, koj tsis paub los kuv xav qhia kom koj hnov kom koj paub. Hais tias koj pom nco qab hais tias niaj hnub nim no peb yeej tseem mloog zaj nkauj tsis paub tias leej twg yog tus original los leej twg yog tus hu, es zaj nkauj muaj lub npe hais tias tuag tsis txhob dam qe. Li piv txwv hais tias yog yus ib khub niam txiv yus sib sib hlub uas ib khub nkauj nraug sib sib hlub es yog yus tuag los tsis xav dam qe kom yus nco qab ntsoov no na. Tiam sis ntawd yog zaj nkauj, tiam sis qhov tseeb ntawm peb leej tib neeg los yog peb Hmoob txoj kev txoj cai ces yog thaum muab ua piv txwv hais tias yog tag kis koj yog tus muaj hmoo tshaj kuv es koj tau mus ua kuv ntej na. Es yog koj tau mus ua kuv ntej lawm ces peb yog cov nyob tom qab ces peb yuav muab ua kab li kev cai raws peb txoj kev txoj cai ces peb yuav muab koj lub qe lov. Ces koj yeej hais tsis tau dab tsi, koj twb tsis paub lawm ne, koj twb pais koj ne, ces peb muab koj lub qe lov kom koj txhob nco qab rov qab los. Yog raws li kuv hais qhov no yog tsis yog los kom nej tsoom niam cov txiv tsoom pog cov yawg ho nrog pab los teb thiab los kho rau. Raws li kuv paub thiab kuv nco ces yog thaum hais tias ib koj mus lawm ces peb yuav muab cov mov uas yuav coj los ntawg rau koj los coj los ntawd ces peb muab tsuav tsuav xyaw hnab tsaj xyaw ib co khaub hlab, peb mam coj los ntawg rau koj, kom koj noj ces nws ntxhib ntxhib nws khuam khuam koj caj pas koj noj tsis tau ces koj thiaj ua ib siab mus noj cua nab es koj mus lawm ncaj qha txhob rov qab los. Ces qhov no yog thaum twb zoo li no lawm no ces muab lub qe dam kom koj txhob nco qab thiab, muab cov mov xyaw khaub hlab koj noj kom khuab caj pas kom ntxhib ntxhib koj noj tsis tau koj xum mus noj cua nab koj mus lawm ncaj qha. Es yog thaum puv tsug 13 hnub raws li peb txoj kev txoj cai ces hais tias zoo li yam hais tias thaum puv tsug 13 hnub ces lub qhov rooj rov qab qhib los yog koj yog sab ntsuj plig lawm los koj muaj txoj cai rov qab los tau thiab peb thiaj tseem tuaj tos koj no na. Peb thiaj tseem tuaj tos koj rov qab los vaj los tsev los saib vaj tsev ua zaum kawg rov qab los vaj los tsev ua ntej koj yuav mus lawm ib txhis no na. Mas cov no nws make sense los? Ces hnub ntawd yog hnub puv tsug 13 hnub ntawd mas koj thiaj tsuas rov qab los tau li ntawd xwb. Tiam sis yog hais tias yog kuv na, tos kuv tus kheej muab los mus tham rau nej sawv daws tau, rau koj tus ua muam uas koj sau ntawv zoo zoo rau kuv na. Yog koj ces kuv tsis paub tiam sis yog kuv na, lub caij lub nyoog ntawd es lawv twb muab yus lub qe dam kom yus txhob rov qab los tau, lawv twb muab cov mov tsuav xyaw khaub hlab rau yus noj kom ntxhib ntxhib yus noj tsis taus yus thiaj ua ib siab mus noj cua nab mus lawm ncaj qha, lawv coj yus mus ti nkaus rau tom cov dab dub coj mus tso rau tod, lawv zais roj zais neev rov los lawm. Kuv muab cais kom meej meej kom tsis txhob siab rau tus txiv taw kev thiab tus txiv qeej na. Neb tsis txhaum os. Txoj hauj lwm ntawd tsis yog neb tuaj thab ua. Txoj hauj lwm ntawd yog lawv thov neb, neb thiaj tuaj ua mas neb tsis txhaum na. Mas muab cais rau neb kom meej meej li no, nkawd tsis txhaum, vim peb mus thov nkawd nkawd thiaj tuaj ua. Tiam sis cov mov thiab lub qe ces peb yog cov tswv vaj tswv tsev los yog peb mus thov tus txiv taw kev ces lawv tuaj ua lawm ces lawv ua raws txoj kev txoj cai. Ces yog hnub ntawd yog muab ua piv txwv hais tias rau koj tus ua ntxhais hais tias, yog hais tias koj ho hnov kuv cov lus no koj ho ntshai, koj ho tsis xav tshuj txoj kev noj cov mov xyaw khaub hlab ntawd kom khuab caj pas, koj tsis xav kom lawv muab koj lub qe lov. Tiam sis thaum koj mus koj ntawd lawm koj yuav paub leej dab tsi, peb kawg muab lov, peb kawg muab cov mov ntawd rau koj. Tiam sis yog koj ho xav tau es koj ho tias koj yuav hais ua ntej kom peb txhob muab koj lub qe lov thiab peb txhob muab cov mov ntawd ntawg rau koj ces txhais tau koj rhuav peb Hmoob txoj cai. Kuv xav qhia li no rau koj, ces koj rhuav peb Hmoob txoj cai. Ces yog ua ntej koj yuav ua li ntawd no mas thaum koj tsis tau hais ib qho lus qab zib rau leej twg hlo no mas koj tsum study kom txaus es koj yuav pauv ces koj pauv koj tus kheej, koj plhi koj tus kheej mus xwb mas thiaj tsis txhaum. Yog hais tias thaum koj twb paub es koj no es koj ho mam li ho yuav pauv es koj ho yuav sau ntaub sau ntawv tias thov nej txhob muab kuv lub qe dam, kuv yeej tseem nyob peb txoj qub kev cai tias txhob muab qe dam thiab txhob muab cov mov ntawd ntawg rau kuv ces koj rhuav peb txoj kev cai os. Mas qhia li no rau koj ua ntxhais los yog ua muam. Es kuv tsuas los hais li no rau koj hais tias cov lus kuv los hais ua koj tsaug ces ua koj tsaug, tiam sis zaj dab neeg ntawm peb Hmoob qhov kev no ces nws muaj raws li kuv hais no. Qhov twg tsis yog los thov kom tsoom pog cov yawg tsoom niam cov txiv cov thoob tsib to nrog hnov xaiv ho los pab teb pab kho rau, tiam sis raws li kuv tus no paub ces nws muaj li ntawd no na. Es yog li ntawd txawm hais tias cov lus no tshawv tshawv txeej rau nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg nej mloog los nej zam lub txim, qhov twg tsis yog los yeej meem los pab sau ntaub sau ntawv qhia los mus hais rau saum huab saum cua no kho rau qhov zoo. qhov twg sab twg los yeej zoo. Yog peb yog ib tug neeg coj tus thoob tsib to nrog thoob tsib hnov xaiv ces qhov twg los sab twg los yeej yog, peb thuam tsis tau na. Qhov twg los puav leej yog, tsuav peb ntseeg hauv peb tus kheej xwb. Tiam sis kuv los mus hais ua tsaug rau tus ntxhais Ntsuj Liam ces kuv xav muab piav rau nws tus kheej hnov kiag xwb, hais tias peb txoj kev txoj cai nws muaj raws li ntawd. Es zoo siab nawb mog tus me ntxhais, kuv zoo siab hais tias zoo qhov kuv xav kom koj yog ib leeg tub cag, ces koj yuav los tuav tau peb txoj kev txoj cai no khov kho, koj yuav los ua tau peb ib tug zoo neeg tuav peb Hmoob txoj kev txoj cai khov kho. Vim cov lus uas koj hais rau kuv muaj muaj zog ntawd kuv ntseeg tias yog koj yog ib tug tub cag ces koj yuav los tuav tau khov kho. Tiam sis koj yog peb ib tug nyab npaum los hais tias yog peb ib tug ntxhais ces kuj thov txim ntau ntau qhov tias koj yog tus qhua li peb hais ces koj tuav tsis tau peb txoj kev txoj cai no, kuv thov txim ntau ntau qhov no. Es ua ntej koj yuav hais los koj twb yuav tsum xav kom zoo zoo, xav kom ntxaws ntxaws tso. Es yog li ntawd ces cov lus kuv hais no tshawv tshawv txheej los koj ua ntxhais los ua muam zam lub txim. Tiam sis yog kuv xav kom koj yog ib leeg tub los yog hais tias yog koj niam koj txiv yog tus los mus sau rau saum koj tshooj xwb los xav thov ua nkawd tsaug. Ho yog koj tus kheej yeej yog tus txiav txim siab ntawm koj tus kheej es sau los kuv yeej zoo siab tib yam, tiam sis kuv tu siab qhov tias koj yog ib tug ntxhais ces koj yog tus ntxhais qhua li hais, koj hnav txhaum daim tiab ces koj mus rau sab nraud lawm, koj tuav tsis tau peb tus ncej dab. Qhov no yog qhov qhia rau koj li ntawd xwb, es ua ntej xav kom ntxaws ntxaws mam li tham lus, xav kom yog yog mam li hais. Es qhov no qhov kuv hais no rau koj ua ntxhais xwb, thov kom koj los yog ua muam xwb, thov kom koj zam lub txim. Nyob rau ntawm nej tsev xeem Yaj, kuv muaj cov txiv dab laug paub tab nyob rau ob sab tib si. Cov txiv dab laug uas lawv mus tshawj lawv coj txoj kev zoo, lawv coj zoo ua zoo, coj txoj kev zoo los kuv muaj na. Cov uas ho tseem tus puav yeej tseem nyob los yog ib co tseem nyob rau sab kev ntseeg los kuv yeej puav leej yog tej phooj tej ywg. Hu ua lub npe Hmoob ces yog kuv tej phooj tej ywg tej Hmoob neej Hmoob tsav, kuv tsis thuam na. Peb feem twg, haiv twg, xeem twg los puav leej yog peb Hmoob neej Hmoob tsav vim yog peb lub npe Hmoob. Es thov qhia li no rau koj tus ua ntxhais xwb hais tias kuv yeej xav kom koj yog ib leeg tub cag es koj thiaj tuav tau peb tus ncej dab khov kho. Es txawm tias koj ua los kuv yuav los nrog koj sib tham es kom hais tias qhov no tseem ceeb lawm yuav sib tham seb qhov no zoo cas. Tiam sis yog hais tias yog lub npe raws li kuv muab saib lub npe Ntsuj Liam ces ntshe kuv ho tsis paub hais tias peb cov txiv neej los muaj ib lub npe hu li ntawd es kuv hais koj tus ua muam ua ntxhais tiam sis koj ho yog ib tug txiv neej no es koj siv lub npe ntawd no xwb. Tiam sis raws li kuv paub hais tias lub npe Ntsuj Liam ces qhov ntau nws yog ib tug ntxhais. Ces yog hais tias txawm yog koj yog ib tug tub los kuv hais rau koj hais tias koj yog tub, ho yog koj yog ib tug ntxhais los kuv hais rau koj tias koj yog ib tug ntxhais los koj tus ua muam, es koj lub npe yeej yog li ntawd. Uas koj tawm los mus rau saum huab saum cua los mus sau ntawv ces yog hu li ntawd. Es ua tsaug rau koj thiab es kuv hais li no rau koj hais tias cov lus no yog ib co tshawv tshawv txheej, tiam sis ua tsaug rau koj, koj twb los mus hais zaum ob lawm kuv thiaj tawm los mus ua koj tsaug. Es tsuas muab piav piav li no rau koj tus ua ntxhais, muab tham tham li no rau koj xwb. Lawv cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg cov thoob tsib to nrog yuav cuab pob ntseg thiab qhib qhov muag nrog saib nrog mloog, qhov twg tsis yog los ntseeg lawm hais tias lawv tawm los pab qhia rau kuv rau koj tib si. Es zoo li no ces kuv hais rau koj ua ntxhais hais tias tsuas thov kom koj tus ua ntxhais ntsib kev noj qab nyob zoo, es nco qab ntsoov hais tias thawj thawj nqi uas koj sau, kuv thawj thawj qhov video es koj xub xub sau rau kuv hais tias yog xav li kuv xav los kom coj kuv tsev neeg mus Vajtswv kom tag ces qhia rau koj ua ntxhais hais tias kuv tsis muaj txoj cai yuav coj kuv tsev neeg kom tag, tiam sis kuv tus kheej yog hais tias kuv tshuj thus mus txoj twg ces kuv tus kheej mus. Txawm yog kuv cov me tub me nyuam kuv tus poj tus sev los yog lawv tsis txaus siab mus ces qhov ntawd yog lawv txoj kev xaiv. Kuv tus kheej txaus siab mus yog kuv txoj kev xaiv xwb, kuv coj tsis tau lawv li koj hais. Qhov koj hais mas nws ib nyuag hnyav zog lawm no na. Koj tus kheej yog koj yuav xaiv txoj twg los ntawd yog koj ntiag tug li kuv piav peb Hmoob txoj cai ntawd rau koj, koj tshuj thus ua qhov ntawd, koj tshuj thus xaiv qhov ntawd los nyob txij koj xwb no. Mas txoj kev no yog txoj kev ncaj ncees ntawm qhov tias peb yuam peb nyob teb chaws vam meej no peb tsis yuam ib tug neeg twg. Yog peb paub tab lawm ces peb yuam tsis tau ib tug neeg twg. Ho yog qhov koj hais rau kuv ces ib qho tias kuv twb tseem dai xwm kab ces kuv to taub zoo kawg hais tias koj hais tias kom kuv yog xav li kuv xav ces coj kuv tsev neeg mus Vajtswv kom tas. Qhov ntawd yog ib qho zoo yog kuv ua tau na, tiam sis kuv yuav tsis muaj txoj cai yuav xaiv rau txhua tus. Peb tus twg txaus siab ntawm peb tus kheej thiab ntseeg ntawm peb tus kheej ces peb mam li los mus rau txoj kev ntawd xwb. Es hnub no kuv tawm los ua koj tsaug tsuas muaj li no xwb, kom koj tus ua ntxhais los yog hais tias ua tub los kom ntsib kev noj qab nyob zoo, kom koj tus kheej los ho nyab xeeb koj tsev neeg kom ntsib kev noj qab nyob zoo, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj tsev neeg tib si. kom txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo, kom peb tau txais txoj kev vam meej rau tom ntej xwb. Peb Hmoob mas ib tug yuav kho tsis tau ib tug, tiam sis xav kom muaj ib hnub kom peb kho tau, kom peb nrog luag twb tsis nrog luag muaj teb muaj chaw los kom peb txawj sib hlub xwb yeej zoo lawm. Zoo li kuv qhov hais ua ntej qhov no kuv twb hais lawm ces kuv yuav tsis los mus hais ntau lawm. Es tsuas xav kom muaj ib hnub peb txawj sib hlub xwb. Peb twb tsis muaj teb muaj chaw es ua dab tsi los peb xyuam xim ua tib zoo ua txawj sib hlub. Ua tsaug rau koj cov lus zoo uas koj tawm los mus sau ntaub sau ntawv, koj los mus txhawb de siab de ntsws, es ua tsaug rau koj. Es yog hais tias koj muaj lus noog dab tsi, muaj lus xav sau ntaub sau ntawv dab tsi los koj sau tau txhua lub sij hawm rau txhua qhov video twg los koj sau tau txhua qhov rau kuv na. Kuv tsis xav li cas, kuv zoo siab tos txais. Kuv twb hais rau koj lawm hais tias kuv nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv tsis xav li cas, kuv caw koj tuaj tsham kuv tau, tham tim ntsej tim muag tau, qhov no yog ib qho kev yuav sib kho tau. Kuv twb caw koj, koj yeej paub kuv nyob qhov twg. Kuv twb thaij kuv lub vaj lub tsev, kuv twb thaij kuv qhov chaw nyob tib si, kuv yog ib tug neeg kuv tsis phiv kis, kuv yeej thaij kuv qhov chaw nyob kuv tej ntawd tib si. Es yog koj xav tuaj saib kuv los koj tuaj tsham kuv tau txhua lub sij hawm. Kuv paub koj yog leej twg los mas, tiam sis tej thaum koj kuj paub kuv yog leej twg thiab. Tiam sis kuv tsuas hais li no rau koj tus ua ntxhais los ua tub xwb, es zoo siab qhov hais tias koj tseem tawm los hais cov lus zoo txhawb de siab de ntsws thiab es ua tsaug rau koj. Es yog li ntawd ntawm koj cov lus uas koj hais thiab qhov kuv tawm los ua tsaug rau koj ces tsuas muaj li no xwb, es thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Es yog li kuv rov qab mus nrog rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tseem ceeb uas lawv thoob tsib to nrog sib tham ob peb lo lus ua qhov kawg. Thov zam lub txim ntau ntau na tsoom pog cov yawg, tsoom niam cov txiv thiab tsoom zoo phooj zoo ywg uas nej thoob tsib to nrog thoob tsib hnov xaiv uas thaum pib kuv muab nej tsaws tso qhov chaw siab. Zaum no kuv muab tham me ntsis me ntsis, txawm hais tias qhov twg tsis ntxaws, qhov twg tsis raws li lub siab xav los zam lub txim pub rau kuv thiab, zam lub txim pub rau kuv. Es nej yeej meem ho los cuab qhov ntsej qhov muag mloog, es qhov twg tsis yog los pab tuaj sau ntaub sau ntawv tuaj qhia, kuv zoo siab tos txais na. Nqa tes ua nej tsaug. Txawm ho khwv khwv tsis khoom tsis muaj caij los tsis ua li cas na, txhob xav, kuv tsis xav li cas, nej txhob xav dab tsi thiab. Es tsuas nej muaj caij muaj nyoog thaum twg ho los mus pab mloog mloog, los mus pab ntsuam mus mloog kom hais tias zoo ua li peb cov ua los ho muaj siab ua pub rau nej ho tau saib tau mloog xwb los yeej zoo zoo siab lawm. Qee qhov yog los mus ua ntug muag kom txhob laj nyob, qee qhov yog ib co tseem ceeb los mus tham ntawm peb txoj tib neeg txoj kev xav txoj kev hlub. Ces qhov no thiaj yuav muab los mus tham, ces tej co lus tej thaum nws ho yuav qis qis tsis tshua tsim nyog nej cov ua niam ua txiv zoo phooj zoo ywg thoob tsib to nrog mloog, ces thiaj muab nej tsaws rau lub chaw siab ua ntej. Es txawm hais tias qhov twg zoo li cas lawm los kom nej zam lub txim na mog. Ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis uas nej tseem qee coj los mus mloog thaum pib txog xaus no thiab. Kom koj tus ua pog ua yawg los laus nyob rau tom vaj hauv tsev los ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj txoj kev kab ntsab nyob ntev ntev nrog peb cov me tub me nyuam mus ib txhis xwb. Peb xav kom nej nyob forever tsis paub mus qhov twg es nrog peb nyob. Los nej tus kheej ces nej yeej maj maj mus kawg nkaus tib yam nkaus li kuv thiab ntag, tiam sis tsis txog yus txoj hmoo ces yus tsis tau txog caij txog nyoog mus. Es ua tsaug rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis, tus phooj tus ywg, tus niam tus txiv, tus pog tus yawg, peb mam sib ntsib dua rau lwm qhov video na mog. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis uas nej tseem qee coj los saib thiab, peb mam sib ntsib dua. Nyob zoo rau nej.